Muy buenas amigos, sean bienvenidos a Dire Bricks y aquí vamos a jugar este videojuego que es de Xbox One, pero lo cargué en el PC que se llama Cuphead, así que vamos a comenzar. And now they're fighting for their lives on a mission fraught with dread. And if they proceed but don't succeed, well, the devil will take their heads. Ahora vamos a empezar otra vez. Oh, ya está. A ver si ustedes me entienden en inglés. Los hermanos Cuphead y Moon. Haha. Ok, ya llegamos a la casa y vamos a preguntar con el viejito. Ahora vamos a tutorial. Aquí estamos para agacharse, saltar A y rapidez Y. Para disparar rápidamente y con RB le damos un poquito, pero casi no me sale. Sí. Aquí le presionamos 2 veces para esto. Si tienes otro segundo jugador, si está muerto, revívelo con el corazón que tiene bien. Ya estamos. Y para darnos poder. Eso. Las monedas y vamos a salir.
ya estamos y ahora vamos a salir. Estamos de nivel y vamos a correr y avanzando. Here goes. Ahora sí. RL cambias, pero a ver, mejor hay que comenzar otra vez. Con It's on. BL cambias de arma. Pero vamos a avanzar. Ay, no manchen. Cuidado con esas bellotas volando. Ay, ¿qué pasó? Ok, allá vamos. Muy poquito me da esa cosa. ¡Ah! Otra vez. You're up. Ahora sí, a correr. Termine nivel. Eso. Muy bien. Lo estamos haciendo, neta. Neta que sí, neta. Jefe, así que vamos a ver. Ah, sí, se me olvidó algo.
Se me olvidó poner lo que me compré apenas. This match will get red hot. Ahorita le ponemos pausa. A ver. Ahora. You're Ah, no, qué puto. Here's a real high-class bout. Pero otra vez. Vamos al mapa. Y donde está el equipo, ahí vamos a elegir el corazón. Ok, y equipo Charm. Y ahí está. Ahora sí. Regular. A great slam and Ahí está. then some. Ahora sí. Now go. No importa. La cebolla. Una lágrima rosada. Lo derrotamos. Ahora aquí. Una zanahoria. ¡Ay, Duque! ¡Vamos! ¡Sí! ¡Da! Hay otro jefe. Vamos a ver quién es. A brawl is surely brewing. And begin. Una pregunta. Tampoco se me acerca a mí. Se hizo grande. ¡Ah! Me dio. Abajo. Otra vez. A brawl is surely brewing. Ok. It's on. Juego. Abajo.
que sí. Bueno amigos, esto fue el tercer video de Direbrix y suscríbete a mi canal y suscríbete y ponle la campanita para cuando realizaremos un nuevo video y suscríbete a mi canal y nos vemos para la otra. Chao.